à l'arc de triomphe. Toi, dont la courbe au loin, par le couchant doré, s'emplit d'azur céleste, arche démesurée. Toi qui lèves si haut ton front large et serein, fait pour changer sous lui la campagne en abîme, pour servir de base à quelque aigle sublime qui viendra s'y poser et qui sera d'airain. Ô vaste entassement ciselé par l'histoire, monceau de pierre assis sur un monceau de gloire, édifice inouï, toi que l'homme par qui notre siècle commence, de loin, dans les rayons de l'avenir immense, voyait tout ébloui. Non, tu n'es pas fini, quoique tu sois superbe. Non, puisqu'aucun passant, dans l'ombre assis sur l'herbe, tandis que tes rivières errantes et vagabondes, entre tes quatre pieds toute la ville abonde, comme une fourmilière au pied d'un éléphant. À ta beauté royale, il manque quelque chose. Les siècles vont venir pour ton apothéose, qui te l'apporteront. Il manque sur ta tête un sombre amas d'années, qui pendent pêle-mêle et toutes ruinées, aux brèches de ton front. Il te manque la ride et l'antiquité fière, le passé, pyramide où tout siècle a sa pierre, les chapiteaux brisés, l'herbe sur les vieux fûts. Il manque sous ta voûte où notre orgueil s'élance, ce bruit mystérieux qui se mêle en silence, le sourd chuchotement des souvenirs confus. La vieillesse couronne et la ruine achève, il faut à l'édifice un passé dont on rêve, deuil, triomphe ou remords. Nous voulons, en foulant son enceinte pavée, sentir dans la poussière nos pieds soulevés de la cendre des morts. Il faut que le fronton s'effeuille comme un arbre. Il faut que le lichen s'étourouille du marbre de sa lèpre dorée au loin couvre le mur. Que la vétusté, par qui tout art s'efface, prenne chaque sculpture et la ronge à la face comme une avide oiseau qui dévore un fruit mûr. Il faut qu'un vieux dallage ondule sous les portes, que le lierre vivant grimpe aux acanthes mortes, que l'eau dorme au fossé, que la cariatide dans sa lente révolte se refuse enfin lasse à porter l'archivolte et dise « c'est assez ». Ce n'est pas entre des pierres neuves que la bise et la nuit pleurent comme des veuves. Hélas, d'un beau palais le débris est plus beau, pour que la lune émousse à travers la nuit sombre, l'ombre par le rayon et le rayon par l'ombre. Il lui faut la ruine à défaut d'un tombeau. Voulez-vous qu'une tour, voulez-vous qu'une église soit de ces monuments dont l'âme idéalise la forme et la hauteur? Attendez que de mousselles soient revêtues et laissez travailler à toutes les statues le temps, ce grand sculpteur. Il faut que le vieillard, chargé de jours sans nombre, menant son jeune fils sous l'arche pleine d'ombre, nomme Napoléon comme on nomme Cyrus. Ils disent, en la montrant de ses mains décharnées, « Vois cette porte énorme, elle a 3000 années, c'est par là qu'ont passé des hommes disparus. »